bonjour, koman i lé ? In nouvo trik a fèr kuir. Zordi, sa fé rougay janbon. Rougay janbon. Voilà, parti rod in talon janbon. Rod in talon janbon. Voilà, zot i voi koman i lé, koman i lé, lépésèr. É lo janbon lé zoli. Janbon sipérièr, sa, in ? In. Alor, mi sa fé in rougay avèk, é zot va oir koman sera. Apré sa, nora osi in ri zone. In ri zone avèk ti poi. In ri zone, lo ri la. Sa lé préparé, ti poi. Mon boit ti poi la. Mélanz lé dé avèk. Fé in pèsto bankal. Apré, bin voilà, é nora lo bann zépis, mi prézant azot tout suit. Nora tomat, oignon, ay, zinzanm, lo tin, dé troi fèy kat zépis é gro piman. Apré, nora safran, sèl, poiv, safran, sèl, poiv é de luil pou fé glisé tousa. In ti big up Kanal Austral, Kanal Austral lé mazistral. É zordi, rougay janbon, ri ti poi. Zot va oir sa. Lé bon ? É la, mi sava atak mon rougay janbon avèk mon ri ti poi. Lé bon ? Alé, la, mon marmit i shof dousman. Mi fors in pé lo fé. La, mon janbon lé la. Lé zépis lé la. Fine mont anlèr, fine mont azot talèr la. Tout lé la. I rès zis pou itilizé. Voilà, je mets l'huile dans les marmites. Pour le jambon, pour le petit pois avec le riz. Fais les deux en même temps. Et voilà. Fini mèt de luil. Bien atann shofé ankor in pé. Lo janbon la fini koupé, sa vit, té an antié. Sété an antié, sété, nou la koupé an ti dé. La fine bien prépar ali. Mi gard si mon luil lé sho isi. Ouais, komans shofé lo marmit. Sa mont la tanpératir. Isi, sé parèy. Je commence, je prends mon jambon, je mets dans l'huile chaude et lé parti. Zot sa va antann shanté. Lo tan isi i rouzi, lo tan ke lo janbon rouzi, je vais mettre les oignons pour le petit pois, mais je change de cuillère, hein. Ça, c'est cuillère pour la viande. Et l'autre cuillère, c'est pour les petits pois. Voilà, je prends les oignons. Je mets les oignons pour les petits pois. Alé, zafèr. Pèrd pa lo tan, fé lé dé an mèm tan. Ah, lé zafèr. Bin, zafèr, brokal épi sa kouyonn, in. La, kan mon zoignon, mi lès mon zoignon rousi. Mi rovien a koté mon janbon. Je retourne le jambon. Alors, je vous explique qu'on a lavé le jambon, hein. Avant de couper, on a lavé, coupé. É antrinn roz, zot i voi. On laisse un petit peu caraméliser. Parske nou, isi a La Rényon, nou èm kan lo kari bien a in koulèr spésial. I fo ke sa soi pa blèm. Voilà. Zoli. Lès ankor in pé avan de mèt lé zoignon. Je reviens à côté des oignons de petit pois. Zoignon lo poiv. Les oignons de petit pois sont corrects. Et là, je mets les épices pour le petit pois. Je mets les épices pour le petit pois. Ah là là. Je mets tout ça dedans. Li fé bien pok pok dan la tèt, la. Janbon i santi, pa parèy dan marmit la, oui, non, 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 non. Voilà. Voilà, je vais prendre les oignons. Lâcher aussi les oignons dans le petit pois, dans le jambon. Les oignons dans le jambon, regardez. Dans le rougail. Aïe là. La, lès ali, lès lé zoignon routir. Je reviens avec mes épices ici. Épices de pois. Là, je mets les petits pois. Les petits pois qu'on a rincés, qu'on a rincés, elles sont belles, hein. Voilà. Je mets dedans. Je vais mettre un peu de safran. Je vais mettre un peu de safran, j'ai oublié. Safran dedans pour devenir jaune. Le safran pour devenir jaune. J'avais oublié, mais voilà, les affaires là. Comme ça, il a une jolie couleur. Mélange. Zot i antann lo janbon, ékout koman sa pèt. Hein ? Apré, sé ti poi, mèt in ti pé dolo. Voilà. Li la fé travay in ti pé. In pé de sèl. Je sèl in pé mon truk. Je tourne un peu ici mon jambon avec les oignons. Voilà le zafèr. Maintenant, avec le jambon. Sa, maintenant, les épices. Mais avant de mettre les épices, je tourne un petit peu le petit pois parce qu'il va mettre le sel dedans. Voilà. Je laisse cuire un petit peu. Un petit grain de poivre. Et il est bon pour la viande. Couverture. Maintenant, tu attaques. Les épices pour les jambons. Piment, gingembre. Rougay janbon. Aïe la. In pé de sèl dedan parske janbon, lé pa salé, mèt pa tro de sèl, in, 10 degré. Aïe la. Sa la fini fé sa. Tourn ali in pé. Zot la vi la koulèr di janbon, koman la shanzé. In, sa, vous avez vu, in, sa la shanzé, bien, lé zépis, sa rant bien dedan. Maintenant, je baisse le feu. J'ai baissé le feu et je vais mettre les tomates. Voilà, je mets les tomates et le zafèr la mis en mode rougay. Je éparpille les tomates, je laisse cuire. Pas plus difficile que ça. Maintenant, je laisse les tomates faire son boulot, décoller le fond de la marmite parce que ça a croûté un peu. Et quand le rougail est prêt, ben, je vais vous remontrer. Maintenant, je vais mettre le riz au feu. Je couvre la marmite ici. Couverture pour rougay janbon. Ah là là là, la, mi sa fé de ri. Sa mèt de ri o fé. Je vais laver le riz pour remettre avec les petits pois. Suivez-moi. Mi mont demoun koman i lav dori. In bon lavaz, sa fé di bien. Zèt lo promié lo. Donk, ou voi, lo gro lo blan la, i sava. In ot kou dolo. Dolo, sé la vi. Mé kan i manz isi la, i fo lé bon, i fo lé prop. Jean Nelville, koman i lé ? An form ? Voilà, mi lav mon ri trankil. Vréman, lo ri mintnan, lo ri lé prop. Dopi konm lontan, lo ri té sal avèk plin de grin de padi. Mintnan, la pi sa dedan, sé prop. Voilà. Mi mèt dolo. Mèt dolo é mi mèt o fé. Voilà zafèr. Mi roul la marmit de ti poi. Mi vid mon ri é son lo dedan. In zoli marmit de ri. Voilà. Voilà lo zafèr. Sa, sé, voilà, ti koulèr zone dedan. Regard lo ti koulèr zone koman i lé. Sa sanz avèk lo ri, sa rann lo ri la zoli. Comme moi, je mange pas de viande, je peux manger ça. Non, tel qu'il est, comme ça. Ça passe. Je laisse cuire. Kanal Austral, lé mazistral. In ti big up à Mamie Charlette. Mamie Charlette, bisous. Un petit bonjour à toute l'équipe Kanal Austral. Et Toto, Patrick, Christian, Calix, Francis, Christelle Coindin, Chloé Coindin, Guillaume, Brian Hélicoptère, Krishna, avec son défi, son madame. Et puis, ben, tout ceux qui suivent Kanal Austral. Claudine, ah bon. É nou retrouv, épi tout demoun de Madagascar, demoun de l'île Maurice, demoun de l'océan Indien, demoun de Pacifique, tous les gens qui gagnent, gardent Kanal Austral. Big up azot, big up azot tout, big up à vous tous. Ah bon, yes. Sa gard in kou lo marmit janbon. Oua kosa i donn. É nou rouv ali. Sa mon kuiyèr lé. Mon kuiyèr la, nou rouv ali. Gard tomat koman i lé andan, tomat la désann. Lo ti tomat la désann. Lé bien mélanzé bien. Alor, demoun, koman zot i voi lo zafèr, kan désann zanti, in ? Lo tomat avèk lo janbon, i mari bien. Lo rougay, lé dos, piman, lé mèt 10 dégré, i dékrout in pé lo fon lo marmit, in. Dékrout, yeah, sé mié, dékrout sa pou moin. Ah. Parske dan lo kroutaz, in, néna in gou isi, li, in. Dan lo kroutaz, néna di gou. Alor, mi an profit ke lo tomat lé antrin travay dedan, mi éséy dékolé. Mon janbon la tourn zoli. Ah bon. La. Mintnan, mi lès ali. Mi lès ali bien afèr, bien. Lé tomat lé bien kui, lézami, sa, ti voi. Sa komans a bien, bien fèr. Mintnan, mi lès ali désann ankor in pé. Lès ali sèk ankor in pé. Apré, mi mèt gro piman dési. Fé konmsi ke lo rougay janbon lé fé déza, in. Regard la tékstir, zot mèm, zot i voi, vous-même, vous voyez. C'est trop joli. Encore 2 minutes et c'est bon. Et maintenant, je jette un coup d'œil dans la marmite de riz. In ti kou d'zié dan la marmit de ri. Voir koman i lé. Sa va, ali. Ali, fo lès alé dousman. Ali, fo pa fé for, ali. Voilà. Voilà lé zafèr. La. Mi lès ali dousman la, in ti pé. Rézilta talèr. Alor, mintnan, mi sa fé in ti, dan lanbians mizikal, konm dabitid, avèk tronbone. Suiv anou, suiv amoin, lé bon. Big up Kanal Austral, Kanal Austral, mazistral. Wé ! Wé ! Ah bon. In ti morso, koman di azot, in, é azot trouvé sé koi lé. Ouais ! Lo samdi nou té sava rod tamarin, avèk sa nou té boir lo sikré. Eh, i fé rien lo kanar, on s'en fout, moin, lo kanar. Ouais ! Kanal Austral lé mazistral. Ah bon ? Yeah ! Bon, mi sort bèz mon ti mizik trankil, zot la vi, zot la antandi. Mon kap pa moin, sé moin. É la, mi rogard mon marmit janbon. Rougay janbon. La, mé zafèr lé bon, li lé kui. Ah, li lé kui. Li lé a poin, li. Rien à dire. Rien à dire et rien à redire. Lo rougay janbon lé an ord. Lo rougay janbon lé an ord. Kanal Austral lé mazistral. La, mi sa mèt gro piman dsi, gro piman. Fé bon, fé gro piman, mèt dé troi gro piman. Je fais mon dentelle, je mets le gros piment. Atann, mon zay. Ah bon. Alor, aki kréol lé kouyon ? Banna i kopié si nou, nou kopié si zot. Hein. Bon. Lé gro piman sont dedan. J'attends le riz cuit. J'attends, j'éteins le feu dessus le rougay janbon, hein. Voilà. É Kanal Austral. Big up, ou fé demoun zafèr, ou Jean-Claude Coindin, ou koné zafèr, ou, hein. Eh, Jean-Claude Coindin, avèk Christelle osi, Christelle Coindin osi, sé la boss de Kanal Austral. É voilà, lo rougay lé fé. Mi atann mon ri kui, é apré sa, mi souèt azot bon apéti. Lé bon ? Alé, à tout à l'heure. Lo ri, nou louk in kou de ri. A, rogard in kou sa don. É la, nou gard lo ri. Nou gard lo ri. Koné pa koman i lé, mé nou gard ali. I vien dousman, li. Lo ri i vien dousman, dousman. Ah oui. Sa sera zoli, sa. Sa sera bon. Ah, mi lès kui. Sou pti fé. Je laisse le riz cuire sous petit feu. Et après ça, quand tout sera cuit, je vais vous dire bon appétit. Té, mi kontan, mi kontan ke a La Rényon, nou fé bon manzé. Ah bon. Mon ri lé kui la, mi koné mon ri lé kui, nou gard. Alor, zafèr. Zanbrokal ti poi. Alor, zot i voi sa ? Zot i voi sa ? Bon apéti zot tout. Bon apéti tout le monde. Lo zafèr la an grin. Lo bann ti poi lé zoli dedan. Kanal Austral lé mazistral. É nou rogard in kou lot, mon kari, mon rougay janbon. Ah, isi, dosié, gard sa. Mi aromont azot, parske lé oblizé romont azot. Rougay janbon. Ah bon, kosa sa, Kanal Austral lé mazistral. Alor, mi kouv ali. Sa fé mon lintérésan, mi sa dékouv lé dé marmit an mèm tan é mi sa di azot bon apéti. Alor, lé parti. Rogard sa. Tadam ! Bon apéti tout le monde. A koté, nana rougay janbon. É lot koté, nana zanbrokal ti poi. Big up Kanal Austral. Kanal Austral lé mazistral. Ouais ! Ah bon ?